Hoy, wala siyang huya ka klase tao nga nagkawas ng saging ko. Buwas ka lang. Babalaan ko gid ko sino ang nagkawat. May ara pa ho ah. Abo naman inatandaan ko kag buwas. Butangan ko sang litag ini para madakpan ka nga animal ka. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Yari na ang kompletos rekados nga drama. Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya. Mapa-aksyon, love story o komedya. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC. Naisyaga Channel, Blind Drama. Tagsang 106.9 ASFM. kagkaron, suguro na naton ang pagharaka. Jo, ari ka gali di? Ay, oo kat. Abi mo? Naidlaw na gid ako sa imo. Gani, daw lawig man nga wala kita makakit-anay eh. Ano abi kay sako kagid eh. Oo, sako ako sa eskwelahan. Ikaw, Sako ako sa amon nga massage clinic. damo ka mo, customer? Hindi. Iwat gani eh. Ote, ano man galing ginasakuan mo? Sako pungko tulog. Ay, Ano abi kay siguro tungod ina sa pagsaka sang gasolina kag krudo. Ang mga tao nagatipid. pero Jo, hindi ka magkabalaka. Mapamasahe ginayang tao. Kinahanglan niya sa lawas nato ng pagpamasahe. Amo gani eh. Labi na gid ko nagasakit ang imo likod. Nagasakit ang imo ulo. Nagaala ang imo balikawang. Nagapamano lang tiil mo kag gamot. Puti anong dapat sina? Siyempre, ipamasahe. Kat, Hmm? dali na lang nga ton kasal no? Gani, may ngagaw ti pakasal. Kibasib lang magmahal na gid ang tanan haw. Gani. Labi na gid kun magpangabuhi na kita. Ay. Kay balo ako mabudlay ini. Hindi na mabudlay. Basta, mabuligay lang kita. Ayos ah. Basta ikaw kat. Malapit na lang ang aton kasal. Sa sini na nga June. Mapakasal na kita. Yes, mapakasal na kita, Jo. Kisa na ibi? Ha? Ay ala, masirabutino man ina ho. Mayong aga, Lola Basyang. Or mayong aga man robotino. Anong ging kanto mo di sa balay? Hindi ka magsiling si Catherine pa din kantoon mo. Hindi ah. Kay balo na ako, yung nga manugpakasal na sila ni Migo Jojo. Ote, nga ari ka man di sa balay. Hindi ka magsiling Nga no, Lola? Nga ako naman ang pamasyaran mo. Ay, hindi ah. Nagapasalamat lang kuya sa imo kay ginpatawad ninyo ako sa akon mga sala. Ay nako, robotino, dugay na to iya. San o pa to, nadumduman mo pa ba? Ah, gusto ko lang abi mangayo sang pasensya. Nga haw? Kay te, nadumduman ko mong. Wala problema, robotino Naintindihan ko ikaw. Ate, salamat gid Lola ah. Hala, malakat na ko. Oy, anong ginadali-dali mo? Kwan Lola, ara si Lolo Miloy, basi mangayo man na sa akon. Robotino?
Pre Dumeng, manining nagdalagan pa kadto dire. Pre Dumeng. Pre Albedo. Pre. Ay nga, Pre Dumeng. Ay, Oh, nga ginahapo-hapo kagid Pre Dumeng. Pre Albedo. Hindi ka lang tari magpahidali, ha? Sang ano na, Pre Dumeng? Kantutuan ay sa karsada. Nga ginapakadto mo ko sa kalsada, Pre Dumeng. May natapakan to sang salakyan. May nabungguan to ka salakyan. May go kagabot. Buhi pa to. Katuloy to, anay. Di nga pakatuon mo ko to. Nga may labot ko to sa nabungguan, haw. May arang niya, Pre Albedo, Kag pamilya mo to ko, no? Bagong halin sa bukid nga makanto di sa ibo. Nagdulhog to ko, no? Kay makanto di sa ibo. Ano? Baw, Madre mia. Pasya nga akong to mga pamilya o kung isa sa akon nga hinablos o kung utod ko. Di na dapat Pre Dumeng. Dito ayon, Pre Albedo. Sa highway. Sige, tira ka na Pre Dumeng. Tira ka na. Hari na ako sa kalsada. Kasamo tuod sa taong nga nagatumpo ko. Pahigat ka mo. Pahigat. Maagi ko. Utod ko na ang nabungguan. Utod ko. Pahigat ko mo. Pahigat. Maagi ko. Ay, ang ko na Albedo. Ginahabo na sa puti nga habon, ho. Choy! Dali. Choy! Are ka? Oh, ako gani ang nakasaksi sa nabungguan ngayon niyo. Otod mo galinig nabungguan ngayon eh. Oo, Choy. Utod ko na kuno hambal ni Pre Dumeng. Pamilya ko na kuno, Choy. Why ko magdahom, Choy Albino? Nga utod mo gali ang ngamo nga nabungguan. Choy! Ay, kasakit na ang tiyan ko. Kinagutom na ako. Way man ko di kalanoon sa balay ho. Kabudlay kini basta way ka kwarta mo. Kay way kay bakal bugas nga telegangon. Ano ba lang himuon ko siniman? Aha! Husto! May nadumduman ako. Subong, pamatud-an ko gini ang hambal ni Pre Dumeng sa akon nga amo ako. Itsura ko daw apo. Pamatud-an ko sa iya. Makadto ako sa iya nga uma. Nakita ko to mo. Damo bunga ang iya kasagingan dito. Kadtuan ko to. Ako to ang mauna harvest ang iya nga saging. Ibaligya ko to. Agud may korta ako. Piho, makakaon na gid ko sini. Tapos ka na Pre Dumeng. Mabalos gid sa imo ang ginatawag mo nga amo. Dugay-dugay. Makadto ako sa uma. Bisitahan ko to ang akong kasagigan. Kay basi inubos na to sa mga pispis kaon ng mga luto. Maayo pa para mapuslan ko ato. Tapson ko na lang ato. Kag ibaligya sa banwa agud makwartahan ko pa. Dugay-dugay lang ko makadto to kay kainit pa. Anay ka na lang ko mga daan ato sa mga bulig sa saging ko. Dugay-dugay, kantuan ko to.
Na, arin ako. Arin ako sa kasagingan ni Pri Duming. Masulod pa kita ko. Oh, diri pa lang. Sagwa pa lang ayon. Kadamo na kaya sang bunga sang saging niya. Hugad katalag ko pa. Dito ko ayon sa sulod. Ako din di mabalaan niya. Tapas ko ang saging niya. Diri ako. Ara. Abaw. Ara kada ko nga pagkabunga sang saging ho. Amo ginangunahon ko to ba? Tapos ka na, Pri Duming. Tapos ka na. Makabalos na gid ang amo sa imo. Ara na sa unahan na akong kasagingan. Bayo lang kay hapon-hapon nagawa ako ng kanto dire kay mainit man kung temprano pa. Mayo kay mahandog na. Ara nagkasagingan ko. Abaw, diri pa lang kitao ng mga dalagko ng mga saging ko. Ay kasiot ng kasagingan ko. Wag gina di matiluan Masulod ako ayon. Katuan ko to sa sulod kaya ito nagbi kong pagin yung mga saging. Arin ako sa sulod. Hindi. Ano ini? Duha ka puno nga duha ka puno nga balago na tuba. Ang gitapas. Hindi. Sino nga wala huya nagtapas ang saging ko? Hindi. Ginunahan niya ako. Huy, sapat. Tandaan ko na gani ato kay Tapson ko. Huy, wala siyang huya ka klase tao nga nagkawas ng saging ko. Buwas ka lang. Babalaan ko gid ko sino ang nagkawat. May ara pa ho Abo naman inatandaan ko kag buwas. Butangan ko sang litang ini para madakpan ka nga animal ka. Dako sang nabaligya ko nga saging. Dugay-dugay. Palikon ko naman to ang iban. Patod ko. Way pa to kabalo si Pri Duming nga tapas ko ang saging niya. Karon may ato pa to nga talapson mo. Daw apat pa man to ka puno nga gadalag ko. Ang iban sunod pa na simana. Sunod pa simana ang iban na matapas. Amo lang to aning unahon ko. Magamo sini. Madamo gining kwarta ko mo. Malikon ko to dugay-dugay ang iban Tapos ka, Pri Duming, kay ubuson ko gina panapas ang saging mo. Ubuson ko gina. Arin ako. Bayo ka temprano pa ako dire. Panilagan ko di ang nagkawas ng saging ko. Ay, bayo ka may puno sa kahoy nga mataas. Diri ko isablay ang pisi. Tapos butangan kulit ang sa punta. Kag kung may magtapak sa puno sa saging kag magtapas. Sigurado nga matuloy gid siya sa litag nga gibutag ko. Kag butungon ko sa dahil pagbabaw. Kusin o ka man, tapos kagid karon sa akon. Ana, malapit na lang ako sa kasagitan.
ihanda ko na ni ang sako nga dala ko. Duha ni kasako nga dalag ko ang ginabitbit ko. Ano na ako susulod ayon? Abaw, ara pa ang saging ho. Karami, mga habal na. Iyo, mabakal gini nga sa banwa kung dalon ko. Ang naligad to gani. Nga ubos to, bakal dayon. Karon, papalapit ako sa puno sang isa. Ari na. Karon, tapson ko na ine. Up. Mga ka-NYGC, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton drama. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama, kag 106.9 ASFM, The Community Radio. Ini nga drama ginadala sa inyo para maghatag sa kalingawan. Magpamatik na. Magsadya ka. Para magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Mga abyan, kabinalangga,